Yes. You are Israel's teacher, said Jesus. Don't you understand these things? What I'm about to tell you is true. We speak about what we know. We are instance about what we have seen, but still, the people do not expect what we say. I have spoken to you about earthly things and you do not believe. So how will you believe? If I speak about earthly things, no one has ever gone into heaven except the one who came from heaven. He is the Son of Man. Moses frightened up the snake in the desert. In the same way, the Son of Man was also frightened up. Then everyone who believes in him have eternal life in him. God so loved the world that he gave his one and only Son. Anyone who believes in him will not die, but will have eternal life. God did not send his Son into the world to judge the world. He sent his Son to save the world. Touch him. Anyone who believes in him is not judged, but anyone who does not believe in judged. They have not believed in the name of God. In the name of God's one and only Son. Here is judgment light has come into the world, but people love darkness instead of light. They love darkness because what they did was evil. Everyone who does evil then hates the light. They will not come into the light. They are afraid that what they do will be seen. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen.
Amen. Sizawufunda incwadi yeDeuteronomy chapter 27. Oh, chapter 28. So, Deuteronomy chapter 28. So, fumana khona ilizwi lomnikelo namhlanje. Fika kanje, chapter 28. Ithi iintsikelelo zolulamo. Kothi ukuba uthe waliphulaphula ngenkuthalo izwi likaYehova uThixo wakho, ukuba ugcine wenze yonke imithetho yakhe endikuyimisela namhla uYehova uThixo wakho akuphakamise ngaphezu kweentlanga zonke zehlabathi, zibe phezu kwakho ezi ntsikelelo zonke, zikufumane xa uthe waliphulaphula izwi likaThixo, izwi likaYehova uThixo wakho. Amen. Haleluya. Amen. uThixo bangcwele, haleluya, wasusela umthetho ukuze nabantu abakholwayo, haleluya, umthetho wokunikela, haleluya, nowokhupha izishumi, haleluya. So izwi namhlanje lisixelela into yokuthi xa sithe saphulaphula, haleluya, senza, haleluya, njengoba izwi lisixelela, haleluya, ithi ngoku selintsikelelo phezu kwethu, haleluya, because imithetho wenikela nowokhupha izishumi ayingomthetho osuke ebantwini, ayingomthetho wabantu, haleluya, kodwa ngumthetho kaThixo, haleluya. Kuyo yonke le mithetho ekhoyo eBhayibhileni, haleluya, nawo ungumthetho kufanele ukuthi siwenzile, siwugcinile, haleluya, because ukuze ivangeli likaThixo lihambe, haleluya, kufanele ukuthi sinikelile, haleluya, khona ukuze into zikaThixo zizawuqhubeka, umsebenzi kaThixo ukwazi ukuqhubeka, haleluya, haleluya, kukwazi uba endlini kaThixo kube khona izinto, haleluya, ukwazi uba endlini kaThixo kungasweleki into, abantu like kungabikho zinto, haleluya, kodwa besinako ukwenza, haleluya, njengoba ingumthetho kaThixo, haleluya. Abanye abantu bacinga xa kunikelwa kunikelwa because fanele kwendlu umfundisi okanye kuthiwe, haleluya, kanti owakunikela even if noba uyenzeni, noba uyityile ngoba bayityayo bemfundisi, okusalayo wena ngoku ubuyikhupha ubusithi ndenza umthetho kaThixo, ungoku uThixo eza kusikelela ke ngoku, haleluya, ngenxa lento yoba uwenzile wena yakho indima yokuthi uthobele ilizwi likaThixo. Yena lowa uyityileyo uThixo uzawudila naye ngelakhe ixesha, haleluya, nguye yaziyo uba uzawukwenza kanjani, haleluya. Ukhona abantu abangayiyo ezikonzweni abazixela into yokuthi owayesoze ngecaweni mina ngoba ecaweni ufuna imali, haleluya, akazi uba laa mali yile izothula iintsikelelo zakhe, haleluya, akazi uba okwakunikela, haleluya, okwakutshayela enkonzweni, haleluya, unikela. Kwaye uThixo xa ibona intliziyo yakho uba nditshayela because of intliziyo yam ivuma uba nditshayela because ndizinikele, ndisixele lapha ngaphakathi into yokuthi ndiyanikela, haleluya, uThixo uyamsikelela loo mntu lowo, haleluya. Okhona abanye abantu ufumaniseka xa kuthethwa ngoklinwa ingathi benziwe izileyisi, ingathi ngoku kuthiwa mababe zii-boys zalapha, haleluya, kanti akunjalo. UThixo suba ingipati yomnikelo leyana, haleluya, sube yazi uThixo umnikelo ayikokukhupha mali qha, umnikelo ayikokuba uqongothi ibhanki yakho okanye uthini, kanti naxa usiza ufika utshayele ufuna ulungisa ifestire, uyabona umhlawumbi laa festire ifuna ikhethini, uvele uze nalaa khethini unikele kuThixo, haleluya. Akonito yoba ude xaba unezinto eziphathekayo ukuze ubone uba umhlawumbi wena uqala ujonga uba thina sinikela eTernano ndikhuphe i-200, haleluya, ucinga abantu bezakho iintsikelelo zizawuba nkulu ngaphezu kwezethu. uThixo uzawuvela sikelele thina abanikele nge-R1 ngenxa lento yoba senze umthetho wakhe, asenzanga show-off yoba sinemali ezinkulu, haleluya, senze umthetho wakhe. Ngalaa R1 yam ndiyendazixelela uba enkonzweni fanele ukuthi kunikeliwe, nantsi irandi, ndine-rand, ndizawunikela ngayo le randi yam ndinayo. Afike umntu ophela i-200 aqonde yoba banikele nge-R1, abeke i-200 yakhe, haleluya, azixele into yokuthi ezakho iintsikelo zizawutyeba zilingane nalaa 200,
kanti uthixo ujonga inhliziyo yomuntu into yoba lo muntu unikela inhliziyo yakhe ithini. Haleluya. Inhliziyo yakhe iziva njani ngalo mnikelo wakhe. Uthixo ukunika le nto inhliziyo yakhe iva ngayo. Ngehlobo inhliziyo yakhe iva ngayo le uthixo akunikeza yona. Inhliziyo yakhe iva kakubi uzawuphoshela izinto ezimbi kaloku unqwenela inhle awuvi kamandi nakawusenza into ingathi uyatyhala. Kanti uthixo akamfuna umuntu otyhalwayo ufuna umuntu ozixela ngenhliziyo yakhe yonke into yokuthi ndizawuyenza ukuthi ndiyenza inhliziyo yam andikhonjwanga ngagani akho nto uthe yenza kodwa ndiyenza nje kakuhle. Ukhona umntu usizi abazalana nto benkonza kwenkonzweni kwenye inkonzo xa wayekhonza kuyo and then abavisisana ke ngoku apha enkonzweni wayeka kulaa nkonzo. So uthi ke ngokuba ngenye imini wathi ezihlelele endlini wava ngeWhatsApp kabamfundisi uyabuza uba hayi bo awulimelanga isishumi kenyanga uyamkhumbuza awulimelanga kuba isishumi ngoba ndijabe eyazi yena uba umke phayana ngoxabana futhi naye ukhona kule ngxabano akaqali kule yoba hayi sisi ndiyaxolisa mani ungade uhlale endlini into eyenzekileyo ndiyaxolisa ngaloo nto le uqala ngqala nostraight kule ayifunayo into uthi ayangandihoyani wandiziva njani ke futhi qha into endikhumbuzayo le yoba kule nyanga pheleyo ingathi bendisiyibele ishumi ndathi heyi bangcwele siyakhonza sikhonza nyhani siyakhonza. Haleluya. Haleluya. Into yayithi sendiyihleke ubeke izinto zawo ukuba apha bemke bengagxothwanga ngoku umntu aphinde abalisele mna ngondixhakuba uthi mandithini futhi ke andibinanga nalaa nto yokuthi ngokawuhamba nganto ndiyamyeka mamele le ayithethayo ndimamele le ayithethayo igqithile yaziwa nguye nothixo wakhe uba kwasenzeka ntoni uyekela xesha. Haleluya. Into leyo into enhlezayo yoba baphinde bazibalise apha ndikobe angagxothwa ke futhi ke andiyazi ukuthi mandithini mna kule nto ayithethayo. Ukhona nomntu naye uthi akakhonza uhleli phantsi ngobe hayi ingxaki le yaba bantu inzima because zange umntu kuthiwe phumana ngani apho bahamba benza ubuhlobi babo benzayo loo nto bayenzayo baphuma bemka bengagxothwanga ngoku umntu uva shushu phayana uyabuya uzobalisa ndiqomba hayi uba ebefuna ndithi hayi khawubuya kuba ke umnyango usavule ngelaa hlobo zange uvale usavuleke ngelaa hlobo wawuvuleke ngalo. Umntu uyawubona yena entliziyweni yakhe xa ezixelele uba makeze eze qha enkonzweni. Amen. Ndiyayibulela kakhulu uthixo osincedayo ngalo lonke ixesha futhi osincede nento yoba singakhalazi singakhathazeki ke futhi siyazi into yokuthi umntu ayingowethu ngokathixo nguthixo ozawubona uba makenze njani ngomntu wakhe qha thina sifume kuloo nto leyo. Abanye abafundisi xa kumke abazalwane ufike eshwabuni neziteyitas ubone awumfundisi ngoku ulwile uxabene ngokumfundisi uyalwa ulwa ngeziteyitas nakoFacebook nakoWhatsApp uyabhala nokumbona uba hayi kunzima apha kangabi nalizwi lomfundisi because ibe benalo ilizwi ebezawuyazi into yokuthi umntu angowakhe ngokathixo umntu ngokathixo ufumaniseke uba noba lo mntu anganqwenela uba abuye akanokwazi uba kaloku kwakuthe kwawuvalwe istatus umkakwakhe ufumaniseke noba ngoku bemke umhlawumbi uyazisola ngoku uyarhalela uba ndingabuya ufumaniseke uba kunganzima kuba kaloku kubhaliwe emveni kweenyawo zakhe babhala istatus walwa umfundisi. Haleluya. Ndiyabulela kakhulu uthixo thina ngomfundisi asinikeze yena banqabile bambalwa abangcwele abafundisi abanjalo abavele bathi thixo yeyakho bona wena ngokwakho. Haleluya. Haleluya. So sizawunikelani bangcwele enkosini sizothatha iintsikelelo zethu namhlanje ngayo iminikelo yethu. You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. Every day, and every hour. You are faithful, oh. You are faithful, Lord. You are faithful, Lord. So Lord, you are faithful.